Билигин бу уже бу иккис сылым чорооннон дьарыгырбытым. Манна дьэ дьаныһан туран бу станок ылыахпыттан ыла дьаныһан туран син дьарыгыран бу билигин дьону үөрэтэр киһи курдук буоллум диэххэ сөп. Оттон уонна бу дьоммор баҕарыам этэ манна кэлэн уже уонча киһи үөрэннэ. Онно баҕарыам этэ бу дьонноруттан үөрэммит киһи хаһан баҕарар төһө кыалларынан баҕалаах буоллаҕына үлэлиир возможность билигин баар. Станоктан бюджет өттүнэн кырдьык сыаналаахтар. Ону хайда эрэ бу администрация эҥин өттүттэн көмөлөһүүнэн эрэ киһи ылар кыахтаах быһыылаах. Онон хайда эрэ биир тылы буланнар бу үөрэммит дьонун дьоннорун дальше үлэлэтэллэрэ буоллар диэн баҕалаахпын. Биир киһиэхэ бу холобура биэһиннии 60 тыһыынчалаах установу сразу киһи ууран биэрбэт. Эмиэ кредит ылыахха эмиэ не то. Если киһи оборудованиены ылар буоллаҕына үчүгэйдик толкуйдаан ылыахха наада, тоҕо диэтэргин бу оборудование миэхэ кэлэн туруо дуу, или мин туһаныам дуу диэҥҥин ол иһин бу үөрэппит дьоммор инньэ диэн этэ сатыыбын, этэбин оттон бэйэм. Уоннаттан основном бу дьэ бу кэлин Протопопов Василий Егорович диэн Ярославскай музей реставратор художнигын кытта сибээстэһэн үлэлиибит. Үлэлиибин оттон ол киһини кытта сибээстэһэбин. Бу онно дьэ бу чороон быһыытын, тугун хайдах буолуохтааҕын ол киһи основном чороонунан дьарыгырар. Бу хаһыс үйэтээҕи чороонноруй иҥин диэн. Ол иһин ол киһини кытта прямой сибээһинэн манна ардыгар видеосибээһинэн таххан сүбэлэһэн хайаан Кини бэйэтин тугун этэр. А так билигин бу онон алдьархай көмөлөөхпүн, сибээстээхпин диэхпин сөп. Билигин бу үөрэппит дьоммор мин основном основатын үөрэт диэбитэ. Основатын үөрэт, а так мин буоллаҕына уонна миэхэ эрийэр хас киһи буолбутун оччоҕуна Бэстээххэ, чугастыы Бэстээххэ мастер-класска таххыам диэбитэ, ыҥырдаххытына диэбитэ. Оччоҕо кини таҕыстаҕына уже бу киниэхэ туох маннык таблицалардаах иннээх суолталар бу оһуордар иҥиннэр суолталарын иҥин билэр хайдах онон ону кытта ол үлэлэһиэхпитин баҕарабыт. Культуралары кытта кэпсэтэ сылдьыбытым Евдокия Николаевналыын кэпсэтэ сылдьыбытым. Ол иһин оннук гынаммыт өссө биирдэ дьоммутун түмэммит үлэлээбит киһи диэн. То бу мастер-класс диэн мастер-класс быйыл дьэ элбэх көрүҥҥэ баран эрэр мастер-класс барара наадалаах. Биһиги дьоммут оттон мин хотя атын дэриэбинэ быыстапкаларын уһу диэн көрбөппүн, оттон жюрига сылдьар дьоннор көрөллөр быһыылаах, это көрөллөр буоллаҕа дии, ону бассаабынан миэхэ Роман Александрович ыытааччы, Евдокия Николаевна да ыытааччы бу хайдаҕый бу тугуй диэн, онуттан ол киһи маннык көрөн таах быһаарбат. Аны билигин биһи үөрэтэрбит диэн баар үчүгэйэ диэн баар бу дьоҥҥо аатар туора кыра өйдөбүлү таһааран бу чорооҥҥо диэн бу холобура маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн үлэлээн, бэйэлэрэ кэлэн манна үлэлииллэрэ үчүгэй. Тоҕо диэтэргин практически үлэлиир диэн быдан онлайн үлэлиирдээр практически үлэлиир бу манныктарга оһуобанна практически үлэлиэххэ наада. Тоҕо диэтэргин практически көрдөрүү диэн олох атын. Ол курдук уоннаттан маастарды маҥарыам этэ ити туох диэн бу үлэлэри ээ ити хаҕалаабыт үлэлэрин тэрийээччилэрбэр хаҕалаабыт үлэлэрин үчүгэйдик тиһэҕэр дылы тиэрдэн эһиил этэҥҥэ буоллаҕына барытын биир сиргэ түмэн нэһилиэктэр кэннилэрин биир сиргэ быыстапка оҥорбут киһи диэн. Быйылгы былааҥҥа дьиҥинэн баар этэ, манна кэпсэтиилэр бара сылдьыбыттара, управлениены да кытта, олоҥхолору да кытта бары олорон кэпсэтиигэ мин киирэ сылдьыбытым. Ол оннук оҥоруох буолбуппут ити балаһыанньанан кыаллыбата. А так ол оннук бары бииргэ быыстапкалыыллара эбитэ буоллар көстүүтэ алдьархай үчүгэй буолуо этэ. Ким хайдах үлэлиирэ, тугу үлэлиирэ. Билигин манна кэлэннэр бу мастер-кылааска кэлэннэр үксэ трудовик учууталлар кэлэллэр, соһуйаллар. Бу маннык оҥоһуллар эбит дуу дииллэр. Биһиги манныгы олох так оҥорор этибит даҕаны манныгы олох билбэт эбиппит дииллэр. Мин биир өттүнэн сөҕөбүн, хайдах трудовик буолан баран ону билбэттэрэ буоллар диэн. Онтон ханнык баҕарар идэҕэ киһи дьаныһан эрэ үлэлээтэҕинэ тугу эрэ сыалы ситиһэр буолуохтаах. Ол иһин дьонум оттон бу үөрэммит дьонум этэҥҥэ оннук үлэлииллэрэ буоллар наһаа үөрүөм этэ иһин тугу эрэ дьоҥҥо биэрбит курдук сананыам этэ диэн баҕалаахпын. Оттон биир идэлээхтэрбэр диэн маастар күнүнэн бу маастар күнэ тэриллибитэ наһаа үчүгэй. Биир идэлээхтэрим оттон бэр хаамай үчүгэй тахсыылаах үлэни, хаҥа айыылары наһаа биһи дьоммут алдьархайын оһуо уонна тимирбит уустара алдьархай айыылаах, атын көрүүлээх дьоннор уолаттарым хаамай мин тумус туттар дьонум ити Борисов Устин Николаевич, Горов Леонид Прокопьевич уонна Баишев Елисей Андреевич уоннаттан хаамай табаарыһым Романов Егор Валерьевич буолла. Уолаттарга баҕарыам этэ главное доруобуйаны, баҕалаах үлэни, күүстээх бу дьоннор улахан ханнык баҕарар үлэни кыайаллар. Мин кинилэргэ бара сылдьааччыбын. Наар манна үнүстүрүмүөннэрбин оҥорон абырыыллар. Уонна билигин ол бырааттарбар задача туруорбутум ааспыкка манна үөрэппит дьоммутугар арааһынай иэт быһах эҥин наада буолла резак буоллаҕына көмөлөһүн туора туруман көмөлөһөҥҥүт инструменнары оҥоро сатаан диэн эппитим оттон аны кэллиннэр биһиги под заказ удамыр сыана оҥоруохпут диэбиттэрэ. Онтон манна билигин оҥорбут инструменнэрэ бааллар мин основном кинилэртэн ылан олоробун. Уоннаттан бытаххай өттүн бу инструменнэрбин үксүн бэйэм оҥостаатыбын, бэйэбэр сөп буолар гына. Ол иһин билигин манна кэлээччилэр инструменнэрэ суох. Ону инструмент көрөннөр ол уолаттарга сакаастаан диэммин манна прямой сибээһинэн таххаммын эмиэ кэпсэтиннэрэбин. Уонна оттон уолаттарбар главное доруобуйаны, элбэх маастар баар буоллун, то маастар биһиги улууска элбэх быһалаах. Быыстапкаҕа киирдэххэ аҕыйах буолар, канан баран ынырык элбэх. Уонна чүөчэлэрбэр, чүөчэлэр, чүөчэлэр биһи эр дьоҥҥо тэҥнээтэххэ быдан тэрээһиннээхтэр, көрдөххө. Кинилэр тугу гыммыттара барыта биллэ олорор, мастер-кылааһы кинилэр биэрбиттэрэ ыраатта. Биһиги чүөчэлэрбит биһигиттэн быдан күүстээх састааптаахтар диэххэ сөп. А так маска үлэлиир дьэ бу мантан инньэ баҕар эдэр маастардар таххыахтара диэн баҕа санаам буолар.